bona bana boda boda me county ya Kisii baretire nchire ya yogo chigo ikirani oboncherere bwabo ne banitse chia butuko gose mugasondonsi ya sole igora boko banyargo itera sense meli yo mtandao ekero baretire hapo se application korukwa Boda eni go chigo konya asoko nyarago keyo bosali nabo kumanya ningo imuginya lebo kurwa segete bunenchire mo yogo kinyo obosombi bwa boda boda muri keto mirdedi mumanyi noroboti rwa senchira yobekirano magega y'abana boda boda kubwatanirwa ase enchera y'obusalia ase ense ya Kenya nigo bono ensemo y'abarundi akurwa county ya Kisii bachakia APS mibuna enchere yemo yogokeya obusalia ase sector eyo Burundia yale roko launch a mobile application to assist to sanitize the boda industry elinde abantu bali barase sector ya boda banyale konyale biashara n'abantu bali ngumbu banyale ko batomera kirasi na endelenda abantu banyale gutwara trust ase abantu bakoze pikipiki ase county ya Kisii wabasaba asaba rundi baito download ya hapo yagara nechiko ba biashara bia na nechikora tasaniti ase industry ya boda ande to wakira biamono ase kanisa ya ito ya Kisii diocese asogo gwaterana na into make sure ngasanti ngotoka rase boda gukwana na Ndizi TV nigo omuteneneri bwe kyombekyo ateba chinchera chekerero nacho kirakonye gwikirania obusalia ngobono ya app ye gotoka se Google Play Store na nabo muntu okolike address ya www.eboda.co.ke elinde umuntu onyale konyoro yo kobogolia no banga edisabu lo sense mendeons na bogo toma ujumbe abo igere app ile rahisi kutumika abo nyale konyoro umuntu okwende pikipiki orange naye utamanye tuko sotaroti anyale okwegasi nigo bono abatumiki b'ekipigipigi baburiwe gwesokia na gutumika app yeiga anene mono ase emerobeli yabo ya kiralituko yogotaka obokoreri bwa barundia gose oko request chipigipigi rawe otokonya gusigalia obwibi bozi osaba ndombara bara wakire simya so chobere pigipigi iteko nyara obebera singenje nimo maide mbake idea so na request bali batagete konyore abo yenda Google otome odano idea Inkorpotalia egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi.